Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba pemirsa, pole si ria Nur Lailah Najamuddin, nomor urut 21. Iya melo mattiwi kabara bahasa Ugi. Ri wettu riparingerrangengna esso temmu tahung maradikana Republik Indonesia 77 taung, ri essona Arabe tanggala 17 Agustus 2022. Ri wettu purana upacara mappenre bendera cella pute, sininna ana sikolae ri SMPN 2 Maros mattamani ri aulae, eloi makkita-ita siaga rupana pertandingan parwaki HUT ke RI ke-77. Engka siare-are rupanna pertandingan ripugau, iyanaritu meddui tulu. Iyawe napaenrei sumangena ri ana sikolake majjama sibawa maneng. Nennia ri lainnae, iyanaritu manre gareppo mabbaca naccoeri ana sikola kelas 7, 8 sibawa kelas 9. Naekiya taniami ana sikolae maccoe lomba, maccoe toi guru-gurunna SMPN 2 Maros. Pada marennu manengngi mettai acara natajeng-tajengnge ana sikolana SMPN 2 Maros. Sekian dari saya, Nur Laila Najamuddin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.